Bon tardi, bon nochi, bon nochi. Kon bai? Bon nochi. Hallo, kon bai, kon bai? Nos ta ku nos promé podcast di Cliëntenraad aki awe na Soppy Mix Studios. Promé ku tur kos nos kere bisa danki pa nan por a invitá nos i tambe akseptá nos invitashon. I nos ta hopi excited i awor aki nos ta bai kuminsá papia i e show aki lo ta bai ta kada dos siman, dus pa kada dos siman nos lo ta kinan ku un tópiko diferente. Awe nos lo ta bai papiando un tiki mas over di Cliëntenraad Respaldo, ku kiko tur ta nos gol, nos metanan, un tiki di salud mental i prepará pa e otro programanan unda nos lo ta bai tin e tópikonan spesífiko. I tambe sigur nos lo bai duna boso nos Facebook page i tambe nos email na unda ku abo por manda nos un un pregunta òf un tópiko spesífiko ku bo kier pa nos papia riba dje. Dus mi ta bai pasa awoki over pa Sandy un rato introduci bo mes. Correctamente, bon nochi, bon nochi tur hende. Mi ta Sandy, mi tambe ta forma parti di Cliëntenraad. Nos ta duna danki pa e oportunidad pa nos por ta den Soppy Mix. Y tambe cu nos ta bai cuminsa cu nos programa awor aki cada pasa do, dus cada pasa dos siman. Correcto. Nos ta bai tin un programa, topiconan interesante. Mi ta invita boso tur pa tuma parti di e join, tune pa boso por wak y por Nos por duna mas informacion di tur locual cu nos ta bay trece informacionnan. Danki. Y Joanne? Wel, ami ta Joanne. Mi bin trece un tiki ambiente. Paso ta un tiki, awe ta seis or caba, pero nos tur a cabi traha. Mi ta kere ta topiconan cu nos ta bay cuminsa papia di djele cu Maureen, por ta na Aruba ta hopi ta tabu, no? Pero mi ta kere ta importante y e prome bia cu nos a bini en Stop y Max nos a wak esey caba. Correcto. Cu tin e necesidad pa nos bay papia over di esaki. Mi ta kere clientenraad ta haya un bon oportunidad pa nos bin awe kinana. Y mi ta kere cu si nos por haya un tiki mas input di di tur esunnan cu awe lo scucha nos, Kiko eigenlijk nan tambe kier pa nos papia over di djele? Tambe sigur nos lo bin ku mas informashon di personanan den e field mes. Korekto. Ku ku tin mas informashon i tin e knowledge tambe. Nos lo invitá nan pa nan tambe ta ei presente. Pero awe nos ta ei un tiki pa nos mes, no horin pa nos papia un tiki ken ta cliëntenraad i kiko nos ta hasi. Dus mi ta laga palabra pa abo bisa un tiki di cliëntenraad i Sandy por ta por splika un tiki tambe di Di kiko eigenlijk nos rol mes ta y kiko nos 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 goal no no? Korekto, korekto. Sí, Cliëntenraad ta un fundashon ku a lanta aña pasá. Nos a kuminsá kaba desde mei 2000, 2020. Nos a kuminsá reuní ku otro, traha afspraaknan pa nos por wak kiko mas nos por mehorá den e salud mental di respaldo. Dus nos a sinta ku otro, nos a traha diferente Meetings meetingsnan, si. No pa meetingsnan solamente tambe, pero konseptonan kon pa nos kiko nos por hasi pa mehorá. Dus na òktober nos a lansa ofishalmente komo Cliëntenraad. I asina nos a keda sigui traha diferente schedulenan kiko nos ta bai hasi, kiko nos ta bai trese padilanti. Dus nos ta para eigenlijk pa tur e personanan ku ta sufri di salud mental. Dus nos ta, no, by the way ami mes ta un un pashènt di cliënt, dus di respaldo. Dus mi a pasa den depreshon, ansiedat, panic attacks. Dus mi sa di lokual mi ta bezig papiando di djele. Dus esei ta un, esei esei eigenlijk Cliëntenraad ta e personanan a ta hendenan ku a sufri òf ta pasando bo sa ainda den e situashon di salud mental dus basically esei ta dus mi sa si Maureen ke agrega. Si, eigenlijk mi ta kere ku dor ku nos mes a pasa dor di esei, anto nos a wòrdu aserká dor di Respaldo. Anto nos no a duda ningun momento pasobra nos ta sinti komo personanan ku a pasa dor di un un momento hopi difísil ku nos salud mental ku nos ke pa hendenan komprondé nos, por ta yuda nos den un manera òf otro. I mi ta kere e mihó manera ta pa keda hasi konsientisashon, dus papia erover. Bo sa, mas bo papia erover pa otronan por komprondé bo den e situashonnan ku bo ta pasa. Pasobra atrobe un salud mental bo no ta wak si bo ta oke di salud mental físikamente. Dus nan por wak bo ta smile tur kos, pero paden di bo bo no ta bayendo muchu muchu bon. Anto mi ta kere ku ami a gusta e dia hopi i ami ora mi tambe a join. I nos ta un leuke team i sigur nos tin e mesun metanan den nos den nos den mente cual sigur ta pa kibra e tabu manera pa bisa Joanne e tabu di salud mental na Aruba. Anto bra purba manera mi ta bisa awor aki nos ta trahando hopi curatief anto pa purba wak si nos por yuda at least hendenan eyfo pa nos por yega na purba di ta un tiki mas preventief ariba e salud mental no. Tin cosnan cu ta bin onverwachts. Pero tin kosnan ku nos mes tin biaha ta pasa den dje ku kosnan ku a bin den nos kaminda. Anto mi ta kere esei tambe ta hopi importante. Dus mi ta kere ku esaki bera ku un podcast asina kada dos siman nos lo trese mas efo e informashon ariba diferente topikonan. De salud mental ta manera un paraplu bou di dje ta kai en otro kos no. Anto asina nos por papia i kombersá i asina e hendenan efo por sinti nan mes ku Bo sa mi no ta mi so. Tin otro hendenan ku ta komprondé mi i ku nan por buska e ayuda si nan ta sinti ku nan mester buska ayuda i no tin bèrgwensa pa papia over di dje at all. Korektamente. Manera mi ta kòrda ora ku ami mes a kai den e depreshon, dus mi tambe tabata tin miedu di buska ayuda. Dus pa mi tampoko no tabata fásil pa manera bo sa bo no sa unda pa bai, kiko pa hasi. Dus P'esei mi ta kere ta hopi importante pa nos ku ya kaba a pasa den djele òf pasando den djele ku nos tambe papia mas derover, no? Habri habri papia ku tur papia afó bisa tur lokual ku nos a pasa den dje pasobra por tal manera bo ta bisa ma orinta hende ta pasando den dje pero nan no sa kiko kiko pa hasi unda pa buska ayuda òf kon pa buska ayuda òf tin hende tin depreshon pero nan ni sa ku nan tin e depreshon tampoko. Pasobra di bèrdat bo ta mustra ku bo ta oké, pero en realidat paden òf bo ta pasando sierto kosnan skondí, bo bo ta wak nan pero te bo no sa kiko nan ta. Dus bo no ta rekonosé nan ku ta algu ku tin di aber ku bo salud mental. Dus esei ta hopi importante, p'esei anos komo klientenraad eigenlik komo e fundashon nos kier pa nos por mas posibel nos Telefoonnan i papia over di e salud mental, no? Sí, mi ta kere ta hopi importante pa e hendenan sa ku tin ayudo eyfo. Claro. Anto ku e manera pa kana tin biaha no ta esun di mas fásil, anto esei ta unda nos lo bin òf unda esei ta nos meta. Dus na unda anos lo tei einan pa yuda bo. Dus ku ku e konekshon yuda bo skucha bo, anto yuda bo sigui kana e kaminda unda bo tin ku yega. Dus mi ta kere esei ta hopi importante ku ku pa salud mental ta hopi importante, dus definitivamente e ayudo apropiá ta hopi hopi importante. I nos tin Joanne, Joanne tambe a join Cliëntenraad. Joanne mes no a pasa dor di un problema ku su salud mental, pero Joanne tin un otro banda ku tambe nos a haya hopi importante. E a pasa den ku un familiar di dje ta pasando dor di salud mental, anto nos a haya esei hopi importante tambe pasobra hopi biaha e famia di e persona ku ta pasando dor di e problema di salud mental no sa kon pa pak an e situashon. Nan por sera, nan por spanta, nan no sa ki pa hasi. Anto bra mi ta kere e nan ta unda Joanne komo ku un persona asina por duna su banda tambe di famia. Kon pa duna e famianan di e persona ku ta pasando den un momento difísil e ayudo, e tipsnan etcetera. Ancho wen? Sí, mi ta kere e parti ei ta hopi importante Maureen paso bo sa tin biaha mi ta kere dor ku ta salud mental mes i nos no tin hopi e know how di kiko e ta, kiko salud mental ta presis. Ora ku un persona serkano di bo pasa den algu asina, tin biaha bo no ta komprondé kiko e ta. Anto bra, kiko ta pasa ta ku dor ku bo no ta por, mi no ta bisa ta pasa den tur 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 situashon, pero lokual ku por pasa tambe ta dor ku e no ta haña ayudo trempan, e e problema por bira mas grave. Dus e ta e ta importante pa e famia por sa na unda nan mester bai. Pero no solamente unda nan mester bai, ki kaminda nan mester kana, pero hopi biaha ta kiko eigenlijk e persona ta eksperensiando. Pasobra tin biaha bo ta bai, manera den e kaso di e familiar di mi ku mi ku mi ta papiando di dje, pasa den momentonan ku e ta haña psigosis aanvallen. Anto ora bo ta haña un psigosis aanval, bo no sa, bo eigenlijk bo por kere e persona kiko e ta papiando. Anto bo ta bai mee den su mundu, terwijl ku eigenlijk lokual ku e ta papiando no ta ègt ful bèrdat. Pero in hoeverre bo sa eigenlijk e persona ta pasando den algu asina? Abo ku, ami ta bisa mi mes, honestamente nunka mi no a pasa den algu asina, Dus mi no tabata tin e e e know-how kiko kiko ke men un psicose mes. Ja. Dus dus bo bisa bo por ta un hende ku ku a studia bon, pero nunka bo no a experience un problema asina, e ta kai pa bo komo familiar hopi shockerend, bo ta bo ta bo ta shock. Anto e por pasa un pers e por pasa diferente persona, un persona ku tin un bon trabou, e por pasa un persona ku ta un studiante, Pero e e e e lo e key point ta pa bo wak eigenlijk ki kaminda bo tin ku kana komo famia i abo komo famia no mester bisa ya mi sa su kuenta. Nos tin ku purba di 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 yuda otro. Anto mi ta kere ku lokual ku mi a pasa den dor ku hopi biaha pa mi mes e tabata eigenlijk un shock paso bo no sa kiko pa hasi mi ta kere Despues ku mi a komprondé e e e problema, kiko e ta, kiko tur e konen ki ta houdt in, bo ta bai ripará ku tin otro hendenan ku tambe ta eksperensiando mesun kos ku bo i tampoko nan no ta yega presis, nan no sa presis kiko pa hasi. Dus p'esei mi ta haña e e e papiamentu, esei semper mi ta bisa talk it out, whatever problema ku bo tin, e ta importante pa bo papi'é. Dus por ta un hende no mester necesariamente bai un psicoloog di biaha of un psichiater di biaha, pero por ta bo tin un bon amiga cu bo por papia cune, of un famia cu bo por papia cune, of juist por ta un hende cu bo no conoce bon, pero cune bo por papia. Dus pa mi e papiamento ta hopi importante, paso si no bo ta bay cera bo mes, no? Juist. Dus. Mi ta kere ku, mane por ehèmpel ora ku poko tempu pasá, por ta dos luna pasá ongeveer, mi a graba un video ku Respaldo. Anto nan a pone riba nan Facebook page, anto mi a haya hopi message. Anto Sandy tambe mi sa ku a traha un video tambe bo ta haya hopi hendenan pasobra ora nan ta wak bo video, anto nan ta wak bo ta kombersá, mi ta kere nan ta wak e honestidat ku bo tin, anto nan ta haya e, nan ta haya e durf di reach out. I mi a haya varios hende, hendenan ku ta pasando den problema di salud mental i e famianan. Dus mi a meet ku varios di nan, anto na unda ku nan ta hopi concern, pero nan nan ta ta wara manera algo. Dus manera un un video asina sali ku nan a durf di sali i bisa bo sa kiko mi yu ta pasando den algo asina òf mi primo òf mi amigo òf mi kasá. I meskos ku e persona ku ta pasando dor di un problema di salud mental bo ta wak mas hendenan ta kuminsá e mori mi ke papia ku bo. Bo sa den ku ta pasando. Ey, bo sa mi ke papia ku bo. Anto esei tòg ta duna bo manera, bo sa ku nan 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 a konfia lokual ku bo saka efo, anto ku nan ta konfia bo di ku nan ta lokual ku nan ta bisa bo. I i then again e ta algu ku ya, ami ta gewoon skucha nan manera bo a bisa. Dus at least skucha nan i duna nan e kaminda pa nan kana. Dus si nan ta sinti ku nan tin ku bai un psikoloog òf un psikiater mas leu, anto definitely bo sa buska e ayudo ei. Dus e ora manera mi ta bisa nan lokual ku a funshoná ku mi, ami ta kere e e tratamentu pa bo salud mental dependé atrobe kiko e ta, e diagnóstiko. Por ta no tur kos ku a funshoná ku mi ta funshoná ku Sandy. No e pilder ku ami a bebe ta funshoná ku Sandy. Anto atrobe pa kada persona individual e ta bai ta e plan ta bai ta diferente. Dus mi ta kere lokual si mi ta bisa tur hende mi ta kere ku un workout ta bon. Den tur sort di manera. Atrobe e workout no mester ta specifiek gym. E por ta abo ta gusta landamento, Sandy ta gusta kore bais, kore na pia, etcetera. Dus mi ta kere esei pa kuminsá ta algu bon i movishon. I mi ta kere tambe pa persona e ta diferensiá, no? Pasobra pa mi un deporte relahante ta ta yuda mi. Ja. Pero por ta nos tin un otro persona ku ta gusta deportenan mas mas extreme. Anto si nan no hasi esei bo ta wak. ku ku tin un diferensia den nan, no. Dus e ta dependé tambe kiko abo mes ta ta wak ku ta funshoná pa bo mes. Pero mi ta kere lokual ta importante tambe ta ku si bo wak ku algu no ta bayendo bon, e promé kos, e stap mas prinsipal ku ami a a opservá den e kaso di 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 mi ruman ta e aseptashon. Aseptashon ta hopi importante paso si si bo no ta aseptá ku bo mes tin un problema, anto bra e ora ta moeilijk pa bo mes por por haña e ayudo nesesario. I nan ta unda ku ku anos tin biaha ta mi ta wak anto den e kultura di nos ku nos no ke aseptá òf e ta bo tin un bèrgwensa òf òf Of mi mayornan ta no, bo no por, esei no ta por pasa mi yu. Bo ta haña e comentarionan ei, anto mi ta haña el innecesario pasobra si bo wak bon esaki no ta algo cu ta na Aruba so tin, ta tur caminda tin esaki. Y mi ta kere nos solamente e e prome prome cu covid tawata tine caba. Entonces no ta algo cu, pero awokinan corda cu nos ta pasando den algo Diferente, ku niun hende no a pensa ku nos ta bai pasa. Dus mi ta mi ta ègt konsehá tur hende pa pa pensa riba nan mes i ya kòrda ku si bo ta sinti algu bo bo tin ku eigentlik bai anto purba buska un ayudo i no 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 keda kuné. Mi no sa kiko bosonan a eksperensiá en het begin, awor mi ta papiando di eksperensia di un otro hende ku ama ervara, pero mene ora ku abo a a a wak ku abo tin un problema, Maureen, e ta ta fásil pa bo aseptá? Pa ta pa ta hopi honesto, promé e ora mi a haña un panic attack, ta mi promé síntoma, mi kier ta atake kurason mi ta hañando. Dus mi ta ami a end up ta mi ta hari awo, pero Kere mi ora bo hay un panic attack ta yora bo ta hay gana yora. Pero e bon ta awo bo por hari bek di dje, dus bo por papia over di dje bek. Yes, Dus yes. e ora bo Ma ta bai wak. hopi psicoloog. Sí, no, pero bo ta wak ku e un adelanto, no? Ja. Dus esei ta hopi bon, esei ta un bon síntoma. Sí, anto mi ta kòrda mi a end up ta bai eerste hulp, anto mi a par mi auto e tempo ei ta te otro ke men hospital un tiki mas bieu ku awo, anto mi a yega mi tira mi auto adelante mi ta mi ta muriendo, mi ta muriendo, mi ta hañando atake kurason. Ma yega drenta ku nan, anto mi ta bisa nan, mi mama ku mi tata muri di a kurason, mi tambe ta muriendo di kurason. Anto esei m'a hinka den mi kabes, mi tambe ta muriendo e ora. Nan a pone mi na mashin, tur kos ta bon, kolesterol, suku, tur kos a sali bon. Nan no a bisa mi kiko m'a haña. Dus m'a gewoon keda durmi riba un kama por ta pa dos ora, zoiets. Pero nunka nan no a bisa mi kiko m'a haña. I despues di esei e ko a kuminsa bin e feeling. E feeling di bo man ta tembla, e ansiedat, e dizziness, e panic attacknan ta kuminsá bira mas frekuente. Pero mi no a bisa yun hende, ni na trabou, ni na kas, pasobra bo no sa kiko e ta. Dus na e momento ei mi gewoon keda keto pasobra mi di, ok, maybe this is something I have to deal with all by myself i esei mi a hasi na e promé instante. Pero ora na trabou ku mi no por a ni kana di mi stul pa baño sin haña un panic attack, mi mester a kuminsá papia ku hende. Mi end up ta paga lus di mi ofisina pasobra e lus pa mi ta ta hasi efekto riba mi. Mi no sa si Sandy ta mas sinti así. Mi ta hari pero Maureen ta konta su storia antobra e storia ta mane kuadra di lokual ku mane ama pasa den djele. Ok, anto paga lus, traha asina, ora tur hende ta bai kome. Saca un careda pa prome cu un panic attack bin pa mi core bay baño. Corre bin bek sinta. Come na mi desk. Esei bo ta ta menciona, no? Bo ta ta menciona, prome cu nos a cuminsa, Maureen ta ta menciona un bon, ya, e ta ta bisa come na desk no ta bon. Dicon bo ta bisa esei, Maureen? Pasobra eigenlijk pa mi, ora bo ta na bo desk, nos mester ta hopi honest atrobe, bo ta sinta, bo telefon ta bani bo, bo email ta bo delanti. Kiko e neiging ta? Un email ta drenta, bo ta klik. Ah, no, e ta algo chikito, laga mi kontestá. Of bo telefon ta ring, ah, no, tal persona, mi tin ku kontestá e telefon aki. Si bo ta riba un break otro kaminda, bo ta break. Bo ta tuma un break real di bo mente i bo ta baha, e kuminda ta baha mas mihó. Dimi si bo bai kontestá telefon, bo ta hap, bo ta kore kuli, bo ta ansha. Nes tur eseinan no ta bon. Entonces esei esei nos ta papia i hallo no e ora nos ta papia tambe ku tin biaha nos ta sali bai buska nos yunan for skol anto ta den auto bo ta haña bo tras di stuur ta stuur i ku un kuminda den bo man ta kome. Anto esei pa mi tambe ta mas erg ainda pasobra enan bo ta bo sa bo mente bo mester ta eigenlijk gefocus riba kaminda. Comiendo, coriendo, bo sa tur e con preu. Pero ami despues, ora cu el a bira mas erg, mi a habri mi mes na trabou y na cas y e ta dificil. Dificil pa hende comprende, mi mester ta hopi honesto. Y e lapso cu bo ta tin di ban pone di ora cu bo a sinti algo te ora cu bo bo por bisa bo a acepta cu bo tin algo of cuanto tempo asina bo por pensa cu bo a dura? Well, mi a cuminsa sufri di anxiety cu panic attacks na 2005. Ainda mi tene. Dus nos ta bayendo pa 6 aña. Pero mi por bisa e prome añanan e no tata dje erg. Si e tata erg cu mi tata haya panic attack, mi no tata come. Pero aña pasa cu mi a haya e burnout. En dan si el a take over full mi mente, full mi curpa, full tur cos. Anto enanan si el a dal mi fuerte cu mi ta kere. Mi tata constant den un panic attack. Mi no por a ni sali for di mi cama. Asina hopi miedo, angst, tur cos pareu, mi tata tin depresion. Y manera mi a bisa den mi video y bia pasa tambe cu e depresion ta bini door cu, bo sa, bo ta un persona cu ta haci tanto cos. Bo sa, bo ta mama, bo sa, bo ta move pa aki pa aya na trabou aki pa aya. Anto di repente bo ta haya bo benta riba un cama, anto bo ta sinti bo, hallo, mi ta worth something, bo sa, manera kico ta bay pasa cu mi, mi ta bay keda asina aki pa semper. Anto e ora mi ta tin momentonan cu mi ta bisa, mi no ta bay ta ok, mi ta ora papiando cu mi dokter na telefon ta yora, mi ta cune mi no ta bay sali dje koki mas. Anto mi ta kere esey ta e diep cu bo sa bo ta dal cu na unda bo sa e nan ta either bo ta sali for dje of bo ta keda bay den dje, no, mas mas den diep. Y ami ta tin no suicidal thoughts ke men cu mi lo bay mata mi curpa, pero si pensamento cu Dios gewoon tuma mi, mi no ke biba asina. Bo no kier haci esfuerso. No, ma gewoon mi sa djis tuma mi, mi no por sigui asina pasobra e lucha cu bo tin mi no por splica. E ta mes como manera ora bo ta lucha fisicamente, esaki ta un lucha paden, e ta manera un lucha fisicamente pero pa kinan. Anto bo ta cansa, e ta cansa bo. Anto esey definitivamente manera ora cu mi ta scucha cu hendenan ta comete suicidio, mi ta comprende e personanan aki nan cansancio sigur y mi ta sigur cu nan a sufri hopi prome cu nan tuma e paso ey. Dus e ta hopi tristo y mi ta spera cu echt cu nos por yuda cada un persona efo di un manera of otro, no? Dus cu nos experiencianan, manera cu nos ta compartiendo y cu nan por scucha y pensa cu, o sea, cu nan no ta nan so y cu anos t'ey y con cu nos por yuda, bo sa, nos t'ey aki nan, no? Correctamente. Dus Cada ken cu nan e manera cu nan pasa den dje, nan ervaring den dje. Correcto. Pero facil e no ta. Esey, mester ta honesto tambe, no? E no ta facil pa pasa door di dje, e ta tuma hopi perseverancia pa bo pasa over di dje. Y e bunita ta cu una bes cu bo cuminsa pasa kico ta dushi, ora cu bo ta pasa den momentonan dificil asina, anto despues cu bo cuminsa ta happy atrobe, pero genuinamente, genuinely happy, ke men di berdad bo ta contento. Anto esey mi ta sintiendo lately hopi, anto esey ta haci mi hopi feliz. Si paso hopi bia mi ta kere tambe ora cu bo tin un problema asina por ta den cara di hende bo ta smile. Of esunnan cu no conoce bo bon ta wak bo holo. Maureen ta esun di mas contento, mas jolly na trabou. Anto of bo sa esun cu conoce bo ta holo Maureen semper ta hari. Dus nan no lo pensa asina lihe cu por ta bo tin algo. Mi ta kere esey ta caso di hopi hende, no? Bo ta cana cu un face shield kinana, anto e ta bay duna bo duna otro hende otro impresion di bo, bo no tampoco no kier pa hende por ripara eigenlijk. Esey indirectamente bo ta cera bo curpa, no? Si, ami Esey ta loke bo ta, ami no sa kico ta bo experiencia. Ami ta kere esey ta na comienso, den mi parti anto, e parti ta na comienso, bo sa ora cu bo haya e prome panic attack. Bo haya constantemente bo ta haya panic attack, anxiety, bo sa e ta frustra bo. Pero manera awor aki cu ami ta bay cumpli 6 aña den e situacion, mi ta wak e otro. Bo ta haya panic attacks, bo ta sufri depresion, bo ta haya anxiety, pero Mi ta kana tur dia tòg ku un smile pasobra mi ta bisa ku ya bo mester ta alegre, bo tin ku enjoy e bida, bo tin ku ta kontento apesar di lokual ku bo ta pasando den djele. E ta algu ku no ta tur hende tin oportunidat di kit'el. Bo sa di un dia pa otro el a bai. Tin hende a sufri un aña so di dje, dos. Den mi kaso seis aña ta basta hopi, dus mi ta bisa mi no ta bai kera tampoko manera bo sa mará na dje tampoko, dus bo konosé bo kurpa, bo konosé tur kos kaba kon kon pa deal kunele, dus mi ta kere den mi kaso hopi hende bai yendo na e pregunta di Joanne, hopi hende tambe ta bira ta wak mi ta bisa manera nan no por kere ku ami lo ta sufri di algu asina ey, pero. E ta asina, e ta. I nan bo ta wak esei ta hendenan of ya mi ta bisa nos normal no paso tur hende mi Sandy ta trahando Maureen ta trahando dus eigenlijk bo ta bo ta dealing ku bo daily job i bo ta dealing eigenlijk ku un problema ku bo ta bisa tapando un tiki paso e no ta mes ku tur ora mi ta bisa e no ta meskos ku bo a kibra bo pia Paso bo kibra bo pia, bo kibra bo pia, bo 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 bai bo bai un rato dokter, bo tin un solushon eigenlijk. Terwijl ku akinan bo mester tin mas tratamentu i e tratamentu mester kòrda ku e no ta djis bo bai anto bo haña un tratamentu ku un psikoloog un dos biaha bo ta sinti bo bon kla. Òf bo bai un psikiatra nan a duna bo un pildo, despues di un rato e pildo ta trahando trahando bon, trahando bon, no, mas stòp. E e e fasenan ei ta pasa hopi. Anto mi ta bisando komo outsider pasobra mi sa ke sa ke pasa ku mi mes ruman. I den su kaso e ta ful diferente ku ku bosonan pasobra bosonan ta sigui traha. E tin algu hopi mas ekstremo. Pero ami komo su ruman ta bisa ta wak kosnan asina chikito ku p'e ta ku pa mi anto ta asina un improvement. Pero un hende ku no konosé asina di serka no ta wak e improvement ei. Dus pa mi awor kinanan por ehèmpel mi por bisa den su kaso e e ta hañando hendenan di di cliëntenraad mes ta biniendo serka dje dus e vakteam ta biniendo i nos ta wak un improvement den dje. Dus tur siman tin hende ta bini serka dje na kas e e bo ta wak ku ku tiki tiki e ta yuda. Anto E e kos ta ku kinan nos kier wak tur kos di biaha kambia. Anto esei no ta bai pasa asina lihé. P'esei lokual ku mi mi mensahe eigentlik ta ku bo no mester give up. Buskando ayuda no give up pasobra por ta bo trayektoria ta bai ta asina largu pero tin un otro hende ku por ta ta hañando ongeveer mesun kos pero di dje ta un tiki mas kortiku. Tur hende ta diferente. Anto tur hende tin diferente tipo di problema. Dus esei tambe mester tene den konsiderashon, paso por ta bo ta haña un faalangst hopi diferente ku Maureen òf hopi diferente por ta ami mes haña un faalangst un biaha òf bo sa basically papiando di faalangst eigenlijk ami ta tin un faalangst ora mi ta na Hulanda i eigenlijk mi a haña mi tabata ta un mi a hasi un skol mi a hasi dos aña di logopedie opleiding anto mi a hasi e tabata na hulandes. Pero bo sa ora bo bai Hulanda bo ta sinti manera ay mi hulandes no ta dje bon ey. Yep. Anto kada biaha ku mi tabata ora mi a kambia di studio despues antes sin international tourism anto bra e prome aña ta den hulandes y despues e tres añanan na ingles pero e prome aña ki ta pasa ta e prome aña tog bo tin ku deal ku hulandes ku bo tin ku mi por papia hulandes bon mi por skirbi hulandes bon pero den mi mente mi tabata manera mi hulandes no ta bon. Anto m'a ripará anto nan tabata duna un training di faalangst. Ta awor ku nos ta papiando di koke m'a bin bei atrobe. Mi a hasi un training di faalangst pasobra kada biaha ku mi drenta e e e proefwerk einan mi mi no sa mas ki mi ta skibiendo. Anto tur biaha mi tin ku hasi hèr riba mesun kos. Pasobra e ta djis e promé biaha ku bo ta yega anto bo ta mira oh my God mi no sa ki pa skibi. Mi hulandes no ta bon. Bo mente ta bai blank. Bo mente ta bai blank. Anto mi ta kere esei ta pasa hopi biaha ora bo ta bezig ku un studio anto bo ègt kier pa bo bo ke kaba ku e kos bo ke bo kier tur kos bon anto e e bo ta haña e kos einan ora bo ora bo bai bai hasi un un sea un proefwerk of whatever no pero e ta e ta eigenlijk awor mi a kòrda ku mi a ègt eigenlijk vòlg un seka un ya na na Hulanda bo ta haña hopi dekan ku ta yuda bo den hopi kos anto E nan bo por a kies eigenlijk faalangsttrainingen en zo. Dus ma yegi bai esei y esei a yuda mi cu despues tiki tiki e ta ta mas facil pa bo hacié. Pasobra e no ta ni e knowledge cu bo no sa. E ta djis pa ora bo yega pa bo hacié. Esei ta e fastioso, no? Ja. Pero. Paso? Great, awor mi ta kòrda ku mi ta mi a yega hasi koki. Papiando ku Ba boso. experienci'é Ma tambe. experienci'é. P'esei mi ta bisa Ma hopi hasta hende, lubidá. hopi ta he hopi Hopi hende ta bon. Sí, el a pas'é. Hopi hende ta hay'é i nan no sa mes kiko ta òf nan no sa kiko nan a haya. Dus den bo kaso awor aki bo ta bin bei ku bo a haya algu asina ei mi ta kere dor di skuchando tambe bo sa tur lokual ku nos ta papia dus. Sí, e ta e ta algo hopi komun i manera ku el a bisa manera ku ya el a hay'é ora ku e ta bai hasi e proefwerk no. Ami a kuminsá hay'el e manera ora mi ta bai den lugarnan grandi. Mi no por a drenta Superfood pa longest time, mi no por a drenta Prijspaard hamas i nunka. Mi ta kòrda mi a bai forsa mi mes biaha bai mi yu hòmber ta ta hunga schaken, anto e mester bai representá Aruba Kòrsou na Kòrsou dies diesinko minüt den avion. My God, e tempo ei mi ta ta riba un pilders mi no ta hera ta ta yama bromazepam. Mi Dios, esei ta ta duna mi mas hartkloppen ainda. Dus ta bon mi e vuelo ta ta JP, pero cada rato bai baño, muha cara, muha cara, pa bo keda bei no, anto bra bo ta wonder esnan bo rond ta pensando esaki ta losing her, bo sa, e ta losing it. Anto atrobe no miedo of berguensa, ami ta kere manera ora bo touch e topic ei, Mi ta kere nos tin por ta nos ta sinti nos fastioso ora ku nos bai kombersá ku un hende over di kiko nos ta sinti pasobra nos ta sinti ku nos ta bai duna nan un karga. Juist. Nos ta bai duna nan, mi por sa mi bai konta, bo sa mi Sandy ta traha ku mi òf e ta mi ruman, anto Sandy Yo sa ki Sandy ta pensa di mi awor. Sí no, i por ta mi ta bai pone un karga riba dje, e ta bai kuminsá wòri pa mi. Anto anos sí ta wòri ku tur hende. Juist. Pero nos no ke bai pone otro hende wòri pa nos. Anto, e ta algo asina bo ta sinti? Sí, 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 ta bèrdat, sí. Anto, pa mi esei nos ta bin pone un karga riba e hende. Entonces, e ora nos ta preferá di keda ketu, anto nos ta sufri. Mi ta bisa e palabra sufri, e ta algo hopi duru, bo ta hasi bo so i despues ora bo kuminsá lanta. Pero e biaha aki mi a papia hopi mas open about it pasobra mi ta kere el a el a hit mi asina duru ku Mi ta kere dor di papia open about mi por yuda otro pa no pasa dor di dje. Dus ku manera ku nan sinti un tiki ansiedat, hey, bo sa kiko algo den mi bida ta bayendo fout. Bo sa mi tin algo, Pero, algo. pero Maureen, abo a pasa, pasobra de laatste bo menciona word di burn-out, no? Pasobra burn-out ta algo, hopi biaha hende ta bisa burn-out, pero kiko eigenlijk e ke men? Paso. Un burnout ta basicamente. Ta pensando si mi ta hañando burnout. No, no. No, actually mi no ta kòrda e luna, òf si, segun mi ta ta òktober aña pasá. Òktober aña pasá respaldo mi kasá, abo òf abo mes a bisa mi boso join e, ta ta tin un, ta Ama tin un join Zoom it. meeting. Ama join e Ama Zoom join. meeting. Si, ama, anto te ku mi a bisa bo ku mi a haña e Zoom meeting e tempu ei ami no ta ta den cliëntenraad ainda. No, korekto. Pasobra mi a join cliëntenraad na febrüari aña aki volgens mij. Anto ami a volg e Zoom meeting, ami ta ta bisa e Zoom meeting ei mi a haña hopi importante. E ta hopi, e ta super Si, bon. i pakiko tambe mi a hañ'e bon? Pasobra por a hasi pregunta. Korekto, si. I e ta ta anonim. Korekto. Anto e preguntanan anonim ta importante pasobra ku por ta hendenan no ta durf di hasi e stap di bai buska ayuda, pero e pregunta ei por e kontesta por yuda e E persona. persona. Ja. Dus esei mei e hopi importante i nan a papia hopi di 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 bo werkomgeving. Sí, e ta e ta manera bo ta bisa dus e tabata e topic. Tabata burnout. Anto definitivamente manera ku mi a wak mi di no, mi tin ku bai i mi a identifiká mi mes kompletamente. Mi ke men e burnout ta bin serka e personanan ku ta kere ku nan tin ku salba mundu. Bo sa bo ta kere ku na trabou abo tin ku wak pa tur kos bai nètjes, na kas abo tin ku wak pa tur e kosnan bai nètjes. Bo ta manera kasi un perfekshonista bo ke wak pa tur eseinan bai bon, esaki bai bon, bo ta take care di tur kos. Bo ta un hende hopi pashoná. Dus pashoná di bida, pashoná di e trabou. Anto sin bo mes, sin bo mes sa, bo ta laga tur eseinan take over. Anto, ya, nos a pa, mi a pasa den un un periodo unda mi a keda haya mas trabou, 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 trabou. I esei a a lead ku, bo sa, mane mi a keda sinti ku ta mi responsabilidat, oke, ban hasié. Ma, bo sa, e nan a keda tuma, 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 i mi ta kòrda mi a kuminsá sinti hopi kansá. Anto mi ta kuminsá bisa tur hende, bo sa kiko mi ta kansá, pero ma bo ta keda, bo ta keda, bo ta keda, bo ta keda, bo ta keda. I e ta ta un shete di yüli, spesífikamente, mi ta mi ta bai lubida e fecha ei, anto ku mi a sinti mi panic attack, anxiety. Mi mente, manera ku bo a bisa awor ei, ku ora bo a haya proefwerk, dus ami ta sinta denanti mi computer, anto mi mester type, anto mi ta manera, kiko mi ta bezig kuné? Anto mi ta purba pensa, mi no por ni pensa. Mi sa kon bo splika, ni pensa bo no por pensa kiko bo ta suppose di hasi. Bo a lubida, ya kaba. Anto, no, gewoon bo mente ta go blank, manera bo no sa mes. Mi ta manera, ok, mi ta na trabou, mi ta suppose di type, ok, mi ta trahando riba esaki. Anto, mi, no, no, no m'a bai kas. M'a bai kas, network, i den nan diagnostica ku burnout i si, awor mi ta trahando bek. I i i el e lokual mas interesante di bo si ta ku ora bo kuminsá traha bek el a bai den fases, no? Si. Pasobra e ta e mi ta kere ku mi no sa pasobra mi no a pasa den un burnout ainda. Mi ta kere ora bo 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 pasa den djele despues pa bo kuminsá traha bek E stap ta grandi. Dus e e ta hopi great ora bo bisa mi, mi ta bay cuminsa traha pero un half day pa cuminsa toch prome? Sí. Cuminsa half day prome. Sí, ma e dokter desde un comienzo cu el a papia cu mi aña pasa augustus, september di e nan caba el a bisa mi bo ta bay cuminsa via un reintegratie. Anto a cuminsa cu half day y awor cu mi ta trahando full dia. Anto ya ainda mi ta riba riba medicamento, dos pilder. Anto mi ta tumando cuatro pilder total na begin. Awor cu mi ta na un y mei. Y e parti mas leuk pa mi atrobe ta un accomplishment, manera mi a conta boso awor, mi ta bebiendo e solamente anochi, mi ta bebiendo nan anochi. Ya. Anto esei pa mi ta bon pasobra tur dos e pildernan nan ta dos diferente. Anto un di nan ta mitá mi ta bebe so. Anto nan duna bo soño. Ya. Anto mi ta ta drumi manera un marmot henter dia of manera ku mi bebe despues un dos ora mi ta drumi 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 mi ta hopi bon den drumi. Anto Drumi ta bon si no? Si pero no dimas tampoko. Anto pero awor aki danki Dios ku mi ta tumando nan anochi dus i mi ta sinti bon e ta e ta e ta un feeling Increibel pa ora cu bo ta sali for di, ami lo yam'e un scuridad, anto cu bo no ta ta wak un way out y cu despues bo ta cuminsa sinti bo bek bon. Anto mi ta sigur cu tin hopi hende eyfo cu ta sinti nan asina y esey tambe mi ta kere ta un un topico hopi importante pa nos papia ta tocante di e recuperacion di un persona cu ta pasando door di un un salud mental no. Dus manera ku Joanne a splika awor e ku bo no ta den un dos tres bo ta bira bon bek. Pasobra eigenlijk ya tin tin kosnan ku ta pasa ku ta abrupt. Dus di un dia pa otro e persona a haya un psicose of bo sa bo kuminsa sufri di algu. Pero tin otro ku bo ta keda akumulá kosnan ku ta duna bo anxiety of e depreshon. Anto atrobe ta bay tuma su tempo pa bo recupera. Anto e tempo pa recupera no ta pasobra bo ta wak Maureen a cuminsa cana, Maureen ta bon bek. No. Maureen ta purba di reclama su bida bek tiki tiki na bay haci locual cu bo tawata haci prome cu bo a bira malo. Entonces tur esey ta tuma un tempo, anto e ta importante pa e personanan cu nan cu ta bo rond Tin e comprension ei anto pa apoya bo tambe den dje. De sigur esei pa mi tabata hopi importante e e e un support group bo por yam'ele. I bo sa, bon ku bo ta bisa esei, pasobra esei di nan tambe no sa bai papia no, pero mi kier a menshoná algu otro, so bo a menshoná awor over di tin hendenan ta keda kròp kos, anto pero e voorbeeld aki mi por bisa Ku ami ta pensa atrobe, tur ora mi ta bisa esaki, mi no ta psikiatra, mi no ta psikoloog, mi no studia pa esaki, pero di mi eksperiencia mi por bisa, mi ta sinti den e kaso di di mi ruman ku e tawata tin algo ku el a wanta pa hopi tempo, e ta un karga p'e, anto despues di bèrdat nos tabatin un un persona ku a fayesé den nos famia, Ku a bai asina aki. Anto pa nos tur e tabata un shock, anto mi ta kere p'e e tabata e druppel di tur loke e tabata wanta. Anto e kaso, paki mi ta bisa esei? Pasobra ora bo ta haña bo mes den den un un manera manera ok kiko mi ta bai hasi? Mi mi tin hopi bia mi ta purba di pensa p'e kon e lo por ta sinti su mes asina. Pasobra foral e prome temponan ku el a bira malu e no tabata biba na Aruba. Dus e no tabatin famia pa soporte. Bo sa, anto mi ta mi ta papia hopi asina, mi mi ke ta hopi open paso mi ta pensa hopi biaha tin hendenan ku tambe ta haña un un shock awokinan. Foral ora di covid tambe awokinan tin hendenan ta fayesiendo ku por ta nan no ta no ta ta malo mes, por ta. Anto pero e e shocknan asina tambe por hasi. ku bo por bira malu. Dus bo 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 parti mental no ta bai no ta asina fuerte ku por a wanta e gòlpi i nan. Anto por ta tambe bo tin e kasonan di di manera bo ta bisa bo a keda kròpi anto ya despues no ta ta por mas. Pero kosnan hopi shòkerend tambe por laga bo yega na un un problema mental. Pero ta importante pa pa esunnan eifó, anto hopi bia mi ta bisa esunnan eifó no ke men solamente famia. Anto esun ei fo ke men bo amigonan Nos mas serka di komunidat. edat. Korekto. Boso bo bo sa nos komunidat mester tin mas kompreshon pa otro. De laatste mi a bai un interview huntu ku Chando ku tambe ta den nos klientenraad i nos a ta menshoná hopi ku nos komunidat mester tin respèt pa otro. Ami semper ta bisa esei paso e respèt pa mi ta importante pasobra Respetá kiko un otro hende ta pasando aden, no hari un otro, skucha un otro i tin komprenshon pa otro. Pasobra por ta bo problema pa mi, den mi den mi konsepto mi Maureen su problema pa mi ta koi loko. Esei ke mi tin mi tin e derecho di bai hari Maureen òf bai hasi, no. Juist e ora bo mester tin komprenshon pa otro. Anto mi ta kere hendenan mester nos tin ku kuminsá pensa asina pa nos por yuda otro. Nos un comunidad chikito eigenlijk, nada grandi. Nada grandi. Dus nos suppose di por yuda otro y purba comprende pa otro, no? Na trabou abo Sandy, con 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 nan a bay mee cu cu esey ora cu bo ta pasando den tur e momentonan dificil asina? Bon, na prome instante ora cu mi a haya e e e problema cu e salud mental mi tabata trahando na un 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 trabou cu no no ta awor aki locual mi ta trahando. Dus mi a keda eigenlijk parcialmente dos aña sin traha. Dus Wow. Correcto, mi no tabata por a bai trabou, mi ta bisa eerlijk. E tabata mane constantemente mi ta purba di bai, mane mi yega, mi no tabata kore auto pasobra mi prome aanval ku mi a haya tabata tras di stuur. Dus esei a spanta mi full. I ami a hasi mane Maureen, Maureen a bai insam, ami no a bai insam. Ami a yega djis e prome luga ku mi por a yega, mi baha. Kore bai paden, mi a bisa nan, Boso yuda mi, mi bes ta hayando un atake di kurason. Nan ta manera, Sí, señora, bèrdat. Mi bisa, Sí, mi no por para, mi no por sinti mi man, mi lenga ta pisá, mi no por arosea. Nan a kore yama 911. Pero nan no a, dus nan no asistí mi pasobra nan ke men ku mi ta hayando un aanval di hyperventilatie. Ok, sí, no, ok. Dus e ori ma nan e mucha muher yuda mi, keda yuda mi, duna mi refresco kora pa bebe, pasobra por ta mi suka baha, bo sa tur esnan pa pensa, pero ami den mi mente ta ku ta un atake mi ta bezig ta hayando. Dus e ori mi a yama un tanta, mi tanta bin buska mi, mi a bai kuné na su kas. Pero despues di un rato mi a bole haya un anval atrobe, dus mi a bole haya e panic attack. E ori mi a bisa no, tin algu no ta bon. E ori si mi a bisa mi, mi a bisa mi tanta ban hiba mi insam. Bai insam mes con Maureen. Nan a controla mi full completamente. Check tur cos. Tur cos ta bon juffrouw. Tur cos ta bon. Anto ami si a haya un papel bisando cu mi tin cu bai e no ta un problema cu mi tin cu mi salud pero e ta algo mental. Dus mi tin cu bai un bai mi dokter di cas anto obra papia cu ne anto asina e verwijs mi pa un un psikiater. Dus esey esey a pa bai na e pregunta esey a pone cu Mi ta tin miedu di kore outo. Dus mi mi a haya miedu di tur kos. Dus mi no ta por a hasi nada. Pero awo bo a menshoná bo no tabata ta trahando pa dos dos aña. Ora bo tabata eigenlijk no tabata trahando bo ta sinti ku tòg dor ku bo tabatin mas tempu pa bo mes esei tambe a yuda? Korekto, si. El a yuda mi hopi. Dus mi a keda, promé mi a keda na kas, dus Ku yen pregunta, ku yen kos, manera kon bo ta bai bira bon ku sikiatra pa bo sa, pa medikamento, pa tuma nan, pa purba di mira di unda e problema a bin i tambe purba di yuda pa mantené e problema bou kontrol, dus pa e mi no pèrdè e kontrol, dus pa ku ta djis ansiedat hende por pasa den dje, depreshon. Mi a mi a hasi hopi kos pa mi mes, mi a bai kana, pero ya, promé ku esei ta un proseso, no? Pasobra promé mi a sera mi kurpa pasobra mi ta hayando panic attacks, mi no sa kon pa deal kuné, mi no sa ken pa yuda mi, bo ke un hende yuda bo, bo kier e kokita e no ta bai. Bo tin ku aseptá kiko bo tin. Esei ta algu hopi difísil pa mi, pa aseptá kiko mi tin. Mi ta ta bai, bo ta papia ku sikiater bèrdat, bo ta papia ku hende, Nan ta bisa bo sierto Bo sa nan ta nan ta bisa bo, bo sa sende esaki bo tin ke nan ke koni pero bo mes no ta aseptá kiko bo tin. Bo no bo ta manera ami tin e koni? No, ami tabata promé Wonder Woman, mi ta ta hasi tur kos, mi ta ta yuda tur hende, tur hende ta ranka sendi aki sendi aya, kon por ta ami tin mester hende ora ki yuda pa yuda ami? Bawak e nan e parti aseptashon ta kuminsá trobe, no? Kon por ta ami mester un hende kushiná pa mi pasobra mi no por? Oh yes. Pasobra mi ta bentá riba kama ku depreshon, ta sufri, ta yora. Kon por ta mi mester hende yuda mi? No ta posibel. Siendo ku ami tur e tempu ta yuda tur hende, ami ta esun ku ta Sandy, mi mester un fabor. Sandy, mi mester un lef. Sandy, mi tin un fiesta, yuda mi. Semper bo t'ei pa yuda. I nos no ta bisa no. I nos no ta bisa no. Nos no ta bisa no. Esei ta un palabra ku nos mester a, nos a siña pa bisa ku nos ta ta kier òf no. Korekto. Mane, mi ta hari, mane ayer mi a bai kòntròle di sikiatra, anto ora mi ta yega, ma, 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 mane, ma mane basha riba djele, mane mi kosnan ku mi ta sinti, anto el a bira lawa mi, e di ku mi. Kiko bo a add mas riba bo, Sandy? Mane, kiko mi a add mas den mi lifestyle? Ja, ja. Pasobra e ta bisa mi hopi biaha ku mi ta purba di pone hopi kos riba mi schedule. Dus mi ta hinkando muchu kos riba mi schedule. Sí, i mi ta kere, ami, ami ta un hende mesun kos, no? Ami por hinka yen kos den mi schedule. Tur ora mi ta druk, mi ta ke, bo sa ora mi a bin papia ku boso mi ta kòrda si ta un di e preguntanan ku boso a bisa mi, pero ta tur ora bo ta druk, ta ki ora bo ta paña chèns pa hasi koki, pa yuda i inderdat ami ta un hende ku esun ku konosé mi sa ku tur ora mi ta bezig ku yen kos, pero mi ta purba si tin un balanse no, pasobra e balanse importante, paso si bo ta bezig kontinuamente bintikuater shete bo ta yega na e parti ku bo ta drumi mes. Dus esei ta ta ègt hopi importante. Anto mene bo por ta drùk, bo por pone bo schedule, pero e komo ta bisa e planeamento di e schedule ta importante. Pasobra ora bo no tin hopi kos ad hoc ta bin erbij. Anto ya bo mente a kuminsá kustumbrá, oke esakinan ta bai pasa. Anto e ora bo no ta bai haña yen kos ta bin Ku eigenlijk bo no a plane'é. Ja, mi, pero den es caso bo nos mester kòrda hinka si, momento pa Maureen, momento pa Joanne, Juist, momento pa korekto. Sandy, Sí, momento. sí. Esei ta hopi pia lokual ku nos ta lubidá, no? Sí, pasobra esei a pasa ku, ya, mi ta kere mayoria di nos, dus ku nos ta hasi manera komplasé otronan, anto nos Juist. mes no ta take care di nos mes, anto Sí. esei atrobe bo sa nos ta siñ'é den den dor di pasa den duru. Sí, pasobra bo ta bezig ta Yuda y please tur hende menos cu abo mes, no? Menos bo mes. Y mi ta kere esaki ta pasa hopi mamanan cu ora cu cu bo tin bo a cuminsa ya mi tin un yu pero mi por bisa cu ya mi ta haci hopi cos pa mi yu, mi yu ta mi tur cos. Anto op gegeven moment bo ta lubida cu bo yu no ta bo kimen Joanne tambe mi sinti tin tiki tempo pa su mes no. Dus partinan ei bo tin ku siña konosé ku bèrdat manera ku Maureen a bisa, un rato bo tin ku take care pa bo mes tambe. Anto esei ta ta importante, take care di bo mes kier men por ta bo ta bai kana, por ta bo ta bai anto kumpra algu leuk pa bo mes, esei tambe ta yuda bo. Por ta bo ta bo bai hasi bo kabei bunita un dia, por ta bo sa tin kosnan, hasi bo huña, bes mi huña djasabra. Pero bo sa manera Hopi biaha bo ta biba pa otro, anto nos tin ku kambia esei anto buska e balanse, no? Sí, no, mi ta kere esei ta algo hopi importante, dus take care di bo mes, i manera bo ta bisa e ta algo físiko i mental, no? Si, mi ta kere nos tur tres ta mama, anto ora, sí, ora bo haya yu, bo yunan ta bira hopi importante pa bo. Ami den mi kaso ku un yu speshal, ku outismo, anto e nan bo tur ke lucha, bo ke hasi tur kos p'e pa e por biba un dia su so. Pero tambe ta importante ku si bo ke bai kome, bo kome bo so, bai kome bo so, boso ta biaha, nos bisa, ah no mi tin ku bai ku mi yunan tambe, pero no tin nada mas dushi ku ora bo por bai anto bo ta enjoy bo mesun kompania. Tin biaha e ta hopi bon pa bo relahá, sinta banda di lamá, kana banda di lamá, mainta trempan atardi lat. Kosnan chikito ku no per se mester ta algu karo, kosnan ku ta naturalesa ta brinda bo, bai kana un hike, bo sa konan asina. Pero definitely mi ta kere ku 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 taking care di bo mes ta algo hopi importante i den tur forma, den tur forma i no solamente hopi biaha nos ta kere ku take care di nos mes ta algo físiko, bo sa, ku bo mester mustra bon di pafó, pero e parti mental no. Juist. Anto nan atrobe bo tin e diferente opshonnan, dus. Tin ku ta bai yoga, tin ku ta bai hasi un ehersisio, tin ku ta hasi un breathing exercise. Ami ta gusta mi chiropractic sessions nan, unda mi ta drumi den un stul ku ta massage mi tur kaminda. I feel in heaven. So jammer awor a bira kada dos siman, dus mi tin ku wara kada dos siman. Pero eseinan sigur ta bai ta topikonan ku nos ta bai touch, no? Dus wak e salud mental atrobe, manera bo ta bisa awor e joven bo ta ta papia kosnan ku por ehempel abo a pasa ku bo famia, kosnan ku el a bottle up. Mi ta sigur ku tin hopi hende efo ku a pasa den un of otro trauma. E por ta whatever trauma, bo sa, abuso, negligensia, Muchanan ku nan mayornan a divorsiá, ku nan no ta sinti nan bon. Bo sa tin hopi kos ku nos ta kere ku ta normal, ku no ta hasi un efekto ariba un persona, pero ku ta hasi hopi efekto ariba e persona. Sí, i por ta e persona ei e trauma di e persona einanan por ta pa mi e no ta un trauma, pero p'e sí. Sí. Dus esei tambe ta importante, no? Pasobra hopi bia nos ta bisa i foral ku mucha, nos ta, ah no, nada un pas'é. Korekto. Anto P'esei ami ta haña importante pa bo sa keda papia ku bo yunan. Anto mi ta kere abo komo mama òf abo komo tata konosé bo yu asina bon ku bo por wak tin biaha den señalnan ke ta bisa bo si algu no ta klòp. Korekto. Mi ta kere den e tempunan ki papia, papia ta hopi importante. Muchanan muchanan ta yega hopi fásil na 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 un telefon, un un computer. Dus promé ku e mes bai Papia ku otro hende purba wak si abo mes por papia ku nel. E ta importante, no? Sí, papia i duna e konfiansa ku bo ta konfia nan tambe, no? Pa nan por open up nan mes ku bo. Korekto. Anto, manera mi ta bisa ya mi yunan ta teenager, diesocho ku dieseis. I i t'ei pa nan manera ami ta kòrda dia ku e insidente a pasa ku e mucha hòmber, anto ami na e momento ei mi a sinti asina tristu ku mi a bai serka tur dos mi yunan, brasa nan, bisa nan boso ta ok. Tin algo ku mami por mehorá ainda pa boso ta kiko mami por kambia pa mi ta un mihó mama ainda pasobra bo ta kere bo ta hasiendo tur kos posibel pero semper por ta tin kaminda unda ainda bo por mehorá no. Dus klaro nos no ta perfekto no. No. Dus kimen fouten is menselijk. Korekto. Pero nos tin ku purba si pa wak kinan ta bolbe bin e komunikashon no komunikatie ta hopi importante. Si ami na na trabou nan a bisa mi pa mi Papia over dje esaki, anto mi ta bai papia over dje esaki specialmente pa e guysnan afo. Nan ta sinti na trabou, mi ta den un departamento ku mi tin koleganan maskulino, anto nan ta bisa ku nan ta sinti ku e personanan maskulino no ta sinti konfortabel ku nan por papia open about di nan mental health pasobra nan ta wòrdu lantá manera ku nan mester ta e macho, nan mester ta e hòmber di kas. Anto e manera ku mas nan ta sinti ta ora ku bo ta pèrdè un ser kerí, e rouproses. E rouproses ta asina importante ku hopi biaha nos ta bisa e hendenan, ai stòp di yora. Anto e ta eigentlik un pèrdida asina grandi ku nos no ta realisá. Anto bo tin ku laga e personanan pasa dor di e rouproses i no forsa nan sali for di dje òf no bisa nan no yora. Stòp di hasi ku e kèns. Ai, e ta bon kaba. Mi sa kiko, bida ta sigui, pero e persona tin un dolor ku e ta bezig te uit, no? I i na Aruba tin e hopi ku nos tin e tendensia ku hòmber no por yora òf hòmber no mag di yora. Òf di pare kos ta pasobra di chikito nan ta bisa, Sí. Mucha hòmber bo ta, bo no por yora. Korekto. Ta así. Òf si nan kita kai abou, anto nan ta, hòmber bo ta, lanta, lanta, lanta pasa. No, esei e ta E ta algo ku bo ta bo ta kuminsá hinka den bo kabes vanaf klein. Anto ta keda den bo kabes tambe, no? Dus, ku abo ta suppose esun ku no ta yora. Pero tur hende tin feelings, no? Dus, mi ta kere, guys, boso tin ku open up. Open up i nos tin ku kuminsá papia, paso si no asina e problemanan ta sigui bai bai hope up, no? Hope up, anto despues bira dimas. Sí, sigur. Anto mi ta kere, awor nos a papia di e Zoom meeting ku ta tin na òktober di respaldo. Anto esei sigur ta un reminder atrobe ku anos tambe komo kliente rat kier bin ku un support group meeting. Anto ya ainda tin covid dus nos lo ke hasi algu manera zoom dus na unda atrobe ku e personanan por ta anonim. Dus si bo ta sinti ku di mes bo no ta pone bo potret dus bo video on i tambe bo por manda mensahenan of preguntanan anonim. Dus esei tambe ta algu sigur ku nos ke kuminsá kuné. Esei sigur nos lo ta bai tin mas informashon di djele durante e volgende sessionsnan kinanan nos ta bai papia mas di esei. Anto ki dia precies e ta bay ta, nos ta bay duna mas informacion di esey. Y ya, e siguiente sesionnan, manera awe nos a papia un tiki di tur cos, paso ya, pa bosonan tambe por conoce nos un tiki, ken nos ta. Nos falta dos di nos eigenlijk awe, cu ta Chando Pieters y Angela. y Angela, cu tambe ta den nos cliëntenraad. Y eigenlijk anos ta forma cliëntenraad pa wak con anos por yuda bosonan. Pero e idea basically ta cu manera Maureen a bisa na cuminsamentu, nos ta bay purba pa tur biaha cu nos bin kinan nos ta bay papia di un topico. Sí. Dus. Nos ke papia di e kiko por causa problema cu salud mental, dus nan por ta por ehempel traumasnan, atrobe bou di trauma bo tin diferente atrobe, dus bo tin child abuse, Bo tin physical abuse, bo tin verbal abuse, bo tin emotional abuse, bo tin sexual harassment, bo tin diferente otro kosnan ku personanan ta pasa aden, bullying ku tambe ta un otro topiko. I asina pasa papia dor di e diferente topikonan aki, anto na unda nos por papia tambe di e diferente opshonnan na Aruba unda bo por haya ayudo, e tratamentonan atrobe manera mi a bisa mas trempan. Kada persona ta diferente, dus no pasobra mi seshon di chiropractic ta yuda ami, ta yuda abo, pero e ta manera un puzzel ku bo tin ku hinka den otro. Dus bo ta usa e diferente opshonnan di tur lokual ku ta bin den bo kaminda, anto wak kua ta fit abo mas mihó posibel. E ta bon pa nos rekordá tambe tur esnan ku ta wak nos ku nos tin un Facebook page di Cliëntenraad i tambe nos tin un email. Dus esei ta nostaypabo@gmail.com. Dus tambe bo por reach nos oudernan pa kualke pregunta. Nos lo kontestá òf guia bo kon Kiko kaminda pa kana pa asina pa bo haya un ayudo. Definitely. Sí, i e Facebook page ta Cliëntenraad Respaldo. Respaldo, Cliëntenraad Respaldo, Cliëntenraad correcto. Respaldo. Por ta nos por splika si prome ku sa nos tin kasi un ora ta papiando pero por ta nos por splika un tiki tambe paso hopi biaha mi ta haña pregunta mene ok ta saka bo nos ta bin hasi e tratamiento. Anos no ta e psicoloog nos no ta ni e psikiater. Pero e idea di nos si ta cu nos ta e cliente raad. Dus corda, anos eigenlijk ta e voz pa e clientenan di respaldo. Bisando esey, esey no ta unico cos cu nos lo mester nos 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 unico goal solamente e clientenan di respaldo. Banda di esey, pa e clientenan di respaldo tin hopi otro cos cu nos por haci pa nan y kico nos kier como meta. Pasobra claro, bo kier pa e clientenan haña e mihor tratamento posibel. Berdad nos ta pasando den duro den e temponan ki, pero esei no ke men ku nos por pusha pa nos clientenan haña e tratamento mas mas miho ku nos por duna. Pero banda di esei mene Maureen a bisa nos ta bai kuminsá pa tin diferente kon nos a yama el support group meetings anto enanan si bo no ta un cliente di respaldo bo tambe lo por bin anto join nos anto e interesante mene ku Maureen a bisa ta ku bo por join sin ku nos ta wak bo kara Ku bo tin preguntanan anto e ora ta hacié mas fácil. Anto, ya, e idea ta pa nos sigui papia over di esaki. I danki ku nos por bin kinan tambe, pasobra esaki ta ègt, bo sa, mi ta haña great, pasobra ta djis nos ta chalèlè ku otro, ku un papia ku otro E kinan. palabra Chalèlè. chalèlè hopi tempu sin skuch'é. Awe ma, awe mi usa e palabra na trabou, nan ke men chalèlè, ta kiko esei ta? Mi sinti mi bieu. No, e ta, e ta, manera bo ta bisa, e ta, e ta importante pa nos papia over di dje. Anto e diferente topiconan y e diferente ayudo. At the end ta esey ta locual cu ta bay yuda e personanan efo y tambe support e famianan di e personanan cu ta pasando door di e momento dificil. Ami, ami por bisa atrobe prome cu nos cera cu Na trabou mi ta asina proud, bo sa mi ta tin asina un nice sosten di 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 mi coleganan na trabou en mi HR department cu nan a echt comprende den locual mi ta ta pasa y nos ta ta tin caba un sesion di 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 salud mental na trabou pa tur empleadonan y na unda hendenan a sali afo tambe cu nan tin algo ta going on. I nos a disidí ku nos a, dus nos a disidí e dia ei tambe ku nos a lanta un support group na hotel. Hopi great, hopi great. Dus e ta algu mi ta kere ku definitivamente ku otro kompanianan por hasi. Bo sa invitá un psikoloog of psikiater papia open over di dje pa bo kompania, pa bo empleadonan òf lesa erover. Y manera e support group, dus e ta bay ta mes con style di cliëntenraad, pero na trabou. Dus atrobe mi ta hinga den dje. Pero um, e ta algo ku nos bisa nos ta bin meet un bes pa luna. Dus pa e no ta tuma hopi tempo atrobe. Trobe tur kos ta bai ta na momento i atrobe scheduled bunita. Bunita. Maureen, bo ta bisa atrobe bo tin ka den djele, pero e biaha aki ku mas bo tin ervaring, bo sa kiko bo. Sí, ku mas ervaring. Bo sa, bo tin mas ervaring, dus bo por duna un mihó informashon ei na tur esnan ku ta traha huntu ku bo dor di salud mental. Ok. Exacto. Pa mi hasi e propaganda di e resto di Soppy Mix Studios. Ok. Dus awe nos a dja ranson. Dus bo a kabi skucha di seis or pa shete or. Nos ta ei pa bo di Cliëntenraad. I mas oro pa ocho or nos ta bay tin Pillow Talk. Dus tune in mas laat pa Pillow Talk. I mañan nos ta sigui ku Ban Papia Salud, kual si mi no ta hera ta ku Rene Wild, mi amigo Rene, seis or i mei PM, kual ta hopi importante Rene, propaganda no paga. Rene ta un persona ku mi a traha kuné, el a el a yuda mi den pasado tambe ku bahamento di peso, ku komemento. He means all well. E tin un kara hopi serio, pero he means it all well. I despues pa shete ora i mei ta bay tin otro Soppy Mix i dja sabra un or PM tin Tech Impact i pa shete or Raw. Dus eseinan tur ta riba e menu di Soppy Mix. Dus mi ta hayele un super tremendo manera na unda ku anos i tur e otro personanan ku mi a kaba di menshoná por trese nan ideanan i na unda bo ta yuda e personanan na un manera hopi open, abierto i ami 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 ta haña estupendo e manera aki. Dus mi sa si boso tin algun last words. Mi kier a djis bisa danki, danki pa tur esunnan ku a skucha nos i esunnan ku ta bai skucha nos, pasobra mi ta sigur ku despues di esaki tin ku lo bai wak e seshon aki despues atrobe. Kòrda ku nos ta bai bin bèk, no ta awe so. Anto si tin mas ideanan ku kiko boso kier pa nos papia over di djele, manda nos un email, nos ta ei pa bo at gmail dot com. Nos nos ta nos por pone riba nos schedule y ora tambe manera cu nos a bisa nos por invita tambe un un por ta un psicoos un psicoloog mi no sa kimi ta ke palabra psicoose awe un psicoloog of un psichiater of un otro persona cu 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 ta cu ta den e ramo inanan cu tambe por ta join nos anto nos ta papia mas over di e topico inanan. Sí, i boso preguntanan atrobe ta bai keda anonim, dus nos no ta bai bisa nomber ni nada djesei. I tambe via, boso por manda tambe via di Cliëntenraad Respaldo riba Facebook, bo por message nos tambe ei riba. Dus si esei ta mas fácil, dus djis manda nos un message riba. Sandy? Korektamente. Mi tambe kier a bisa danki. Danki pa Nos duna nos oportunidat pa nos por a kompartí nos eksperensia ku boso, kiko nos a pasa den djele, ami, Maureen, Joanne, nos kada un den un otro diferente manera. I keda pending pa mas programa ku nos ta bai tin ku hopi informashon. I nos ta ei pa bo. Nos ta ei pa bo, korektamente. Nos ta bai ta ei kada dos siman, dus awe ta dia dos. Awe ta dia dos, dus nos ta ei bek dia dieseis sin Nos ta bai falta. anunsiá ku kiko nos ta bai tin pa e next. Sí, nos ta bai tin tópiko spesífikamente, dus keda pendiente, nos lo share riba nos Facebook di Cliëntenraad Respaldo i sigur tambe riba Soppy Mix. Korektamente. Definitely. Dus danki, pasa bon nochi. Yes. I kualker kos, no message nos, nos ta ei pa boso. Ayo. Chao, chao.